Noyo nomogano one nomwanchi Truvena. Wasiwasi neyaki bono? Gochaberi gaki, osoro tareire nyomba. Gose negasi are. Egasi amatuko abere gaki atari gocha. Inki bono ogosekera tari bobe gaki Inche nabo narengeretie egento ekio, egasi bori, rirorio bono ne advance yanchete akanyora, akagenda missing aga, gose bachiete Kisumu no na omonto bachia Yaya gaki gochificha. osoro takogenda na moiseke gose monto onde gaki Kisumu kaka aratiga gontebia igo. Obe pole bono, tingomanya bono naki timanyeti naki ndagokonye. Gaki gochaberi, tiga goseka. Manya bono aye omanyete eng'encho okonya goseka togonkonya. Amatuko abere amagima bosa, neba negasi, yaya. Tiga aye ng'ende rogoro iga iga, ndigie kobiro, nkwane nere, Ah, morigia. amoake akere ebosi yaye esimi, ndore gose ninyore. Morigia aye. Aye osoro, kayio omenyete amatuko atato otanye gocha nyomba? Nki ekebe bono? Kayio omenyete osoro otanye gocha Tiga, nyomba? bono nki eki okoboria okombererokera rioka Nki otagete nkoborie? Ngasi gwantebetie osoro kwanyorete oteri? Gose negasi naye gose Ngasi ki? Yai naki? Ah, bo Ngasi nki ki? omonto okoboria ebinto kwaboria ng'ora nki eki okomboria Nabori ng'ora nana ki? Kumbe aye ne maid osoro. Eh? Kumbe aye ne maid nyomba mwo manager ya hoteli. Nobochinga gai kwarusitie ebinto Eh? biokwana. Osoro yani nobe serious gaki Kara, osoro tiga. nigo ogontebia. Nabo Yani nigo gwachete- ogontebia ekemanene kwang'aibishire ekenyoro yani kera omonto amaete ng'a aye ne maid Tiga ebinto osoro. ebi ogokora. Ng'ai kwarusitie ebinto bira biokonya gotegerera ebinto biabo bochabera inse abwo Nkonya bagoseria gotegerera omonto. gento ki? Ntebi nki ekemanene rero ngasi ki Ah. okora osoro. Tiga tata gaki inche nonye ngokora egasi hoteli. Omoiseke oria konya mokoenda nere ning'o? Moiseke ki? Omoiseke oria konya mokobera nere amatuko aye otari gocha nyomba. Nyasae ng'ai okorusia amang'ana ayio okombori? Ng'ai okorusia ebinto ebi okombori ng'a ogosaria omonto? Igo nekemaene ase ororo nonya neng'encho ore rero totageti nonya ntikobori kende ase oro totageti kong'iraneria pi ase Ah, oro. Ase oro Nyasae- igo nekemaene. Nyasae tiga ebinto ebi ogokwana, tiga Igo ebinto ebi nekemaene ogokora. ase oro. Ah, kira bono nkobori ngotebi tiga konya tiga gochaka, tiga gotokora igo. Omoiseke oria ning'o? Tiga gokora igo tiga nkoerese ng'ora ng'ora. Nabo abanto bantebeti gokonyora egasi ngochenchia ore ngochaka ore korigia Tari abaiseke ngochenchia ase bono oro. gose ase eng'encho y'egasi bono nakogorete eyanga. Bono ase Ntebi eng'encho bono y'egasi. omoiseke oria ning'o ase oro. Omoiseke oria noyo bw'ebosi yane. Inki Nonya inche mogokora nere? ntobwati kende nere inche bono nachenchetigwe egasi ngatebiwa ng'a ase eng'encho atakeire okorerwa egasi namokorera egasi inche bono nere Inki nkokorera egasi. otanya gonteberia? Inki otanya gocha onteberia osoro? Yaani ogwatigete kong'ancha osoro. Aya gose naroche ase eng'encho bono tinta natagete kogotebia omoyo okonya gochandeka, natagete inchi nkore gocha chibesa chitoke. Inki mogokora? Inki okonyora mogokora nomoiseke oria? Gose gaki nagotebirie egasi yoka togokora inche ntogokora Gasi ki kende nere. mogokora nere? Osoro natebetigwe tari gasi mogokora nomoiseke oria, ntebie aye ekemaene. Bono omanyete ningotebi toku understand. Ntebie ekemaene osoro naki ntagete komanya, ntebie aye ekemaene naki gioka ntagete komanya iga. Omoiseke oria twamanyete nere korwa kare konyora ataragenda ng'umbu. Korwa kare ere bado tori naye. Aya ekero twarenge narenge esukuru okonyora ntoramanyana. Bono buna achiete na ande akairana inche ko inche okomoberesi nkomoberesi intwe tari ng'a ngokerete kobera nere inche na egasi Inki togokora. ase ki okomoberesia ose ore? Nase ki okobera nomoiseke oria? Inki okomobereseria? Egasi alafu omanyete okora ng'a na natagete ecompany yane naende bono inche nkomoberesia ase eng'encho arwarete oria ngocha gokwara abwate cancer. Abwate kansa omonto ogocha gokuma otogotakeire na omokumeri, naende inche kwansa nkomoberesi bosa iga ase eng'encho bono torochi egasi tu, nonye inche ti tari ng'a ng'anchete kobera nere, ecompany tu nkomoa yaani egasi inche na egasi inde tari ng'a ng'anchete kobera nere arwarete cancer naende nyigwete riogo riaye ndiyo, igo bono ngocha gokwania. Buna Kende ekero nkeiyo okobera nere mplan ki obwate ase ore nomonto orwarete? Inche gose nkomoberesi inche ng'akanwe, inche nkomorendera ebinto biria atagete gokora ng'a namobogori nonye ne chibagi ekero agotravel. Arakorende kore nere osoro. Ah bono gaki inche tango ninche namoete oborwaire, gose tiga bono Nyasaye amoire akwe gose tiga akwe. Gaki osoro anche otige kobera nomonto orwarete manya. Bono gose gomineti ntige egasi. Tiga moberesi aye igo bosa igo ecompany nkomoa iga. Ache agende omanyete ngocha koirwa nyagitari, osanki okure intwe toirane buna tore iga togenderete iga. Inche tibwati Igo mang'ana bono nere. ke igo bono okoruga iga kwagenda gwachia komoberesia osoro. Bono gaki Igo bono tinkwaresa. egasi nere eyio orikire ogokora. Torochi abanto abatajiri batagete ng'a ke kera omwana kera omo mpaka omong'ina oria nabwate omonto nere okomorenda, kera atagete kende gionsi omonto agotoma ebinto buna ebi bono tari egasi igwete egasi bosa igo. Gose gwanteti nobomani okwarangererigwe egasi. Nyasae natagete enkoro yake onye gochandeka inche, gose gocha ere egasi bono gaki ti, gose negasi nanyorete nero ngokora. Lakini bono okarora ong'aini osoro. Omanyete inche Gesare tari tari nde omobe, inche kera rituko buna ngosoka gochia egasi tinde. Ninki osoro? Turubena! Osoro igo naende nere okobwati. Amaene, amaene obogima nerito. Bono Truvena nobogima bwaye akorwanerera. Obogima bwaye akorwanerera ase eng'encho y'amagoso ane, ase eng'encho y'oboriri bwane. Omwanchi Truvena oyio nakagete ng'a nomogoko omonene achire ase obogima bwane chingaki echi, nonye tabwati ngaki ntambe. Nyare komogokia, na goseka nere, na komwancha ase chingaki chiria abwate, komokonya gwancherana ng'a obogima bwaye nere noboikeranu, gose namenyete na kogoka buna onde bwensi. Lakini rora bono, Nonya ekeene ng'a tabwate ngaki ntambe ase engencho y'oborwaire bwaye. Onye onye ndirimotebia ekeene gose ntebi gese are ekeene amanye ng'a nki kegendererete, pengine kanga tintebeti tinkoreti aya onsi. Truvena, bono timanyeti gose nanyare gosoka korwa ase egetanda keria gia ICU. Timanyeti gose ninyore engaki ende echance ya ogotema komo komoeresa ng'a amaene namwanchete naende nabwate enia ya okomo okomogokia nakoba nere goika ogokwa. Timanyeti gose nanyare konyora chingaki chio ogontegerera naende. Tari buya, tari buya gotebia abanto bare around us, especially baria batwanchete gose ba expected go obwanchani korwa ase tore, tari buya koba take for granted. Obogima obo nobweng'e. Bono tiga nkorikere riruba eri erimo riomoerio ase Truvena. Nigo togosemeria ng'a nosoke korwa ICU, osome riruba riane. Omwanchi Truvena, nakorikire amaruba amange mono, lakini ng'anchire nkorikere eri naende erimo riomoerio. Nagosemeria ng'a nonyore chingaki chiokorisoma, ntagete ngotebi korwa ase omoyo one naende Nyasaye tata ore igoro abe kirori, amaene pi ningwanchete, obwanchani bwane korwa rituko ritang'ani nobwekeene. Nabo erabe akong'u kwegena gose nonya na okong'abera, lakini ntagete omanye ng'a nonya na engaki eye twabeire naye, nesomirie amange, ng'a obogima na obweng'e, naende engaki teiyo ogocha kogokia abanto baria bwanchete gose bagwanchete, otatiga rituko na ense eria ore nabarabwo. Obosareru onyigwete omoyo one ime nobonene, korende ase engencho bono tinkonyara koba gose orori kwaroche, ndaire amasomo aya gose ogwesomia oko komwancha na kobao ase egesare oyio onyuomete. Ekiagera rinde rionsi omogoko toiyo omonto oranyore korwa ande onsi, onye tori koenana omogoko bw'ekeene, bobisi botaiyo, na obwanchani bwekeranete. Tirobena nakong'u ase 'nde, lakini totaomeraneti ase obogima obo iga. Tiga tomerane, tomerane, tomerane o Nyasaye. Nerioka ntamanyeti ng'a ekero toragende igoro, bado ntwanchane gose? Ekero toragende igoro, ntomanyane? Tiga Nyasaye abe naye. Omwanchi, Truvena.